Hola a todos, traigo el siguiente problema. El profesor de tecnología usa el secador de pelo para peinar su flequillo cada mañana durante 6 minutos antes de ir al instituto. Si el secador tiene una potencia de 1200 vatios y el precio de 1 kWh es 20 céntimos de euro, ¿cuál será el coste total del uso del secador durante todo el mes de febrero de un año bisiesto? Bueno, vamos a identificar los datos en el problema. Potencia 1200 vatios, que las pondremos en kilovatios, 1,2 kilovatios. El tiempo 6 minutos, que lo vamos a pasar ahora, 0,1 horas. El precio de 1 kWh son los 20 céntimos y los días totales 29 días, por ser un año bisiesto. La potencia es la energía por un determinado tiempo, en un determinado tiempo, que gasta la energía que gasta un aparato en un determinado tiempo. Por lo tanto, la energía que gasta ese secador será la potencia del secador por el tiempo que lo uso. 1,2 kWh por 1,2 kilovatios por 0,1 horas, 0,12 kilovatios hora. ¿Cuál es el coste? Pues los 0,12 kilovatios hora, que es la energía que gasta ese secador, por 20 céntimos de euro cada kilovatio hora que nos cuesta, y por los 29 días de uso. Eso, multiplicación, hace un total de 70 céntimos. Y así de sencillo sería este problema. Espero haberos ayudado y nos vemos en otro vídeo. Un saludo y hasta pronto.